umat akan terdedah kepada dua penyakit ini. Yang kalau seseorang itu terkena kepada dua penyakit ini, na'udzubillah, hatinya itu akan menjadi buta dan sunyi daripada sifat maaf serta daripada sifat rahmah. Oleh karena demikian Nabi bersabda, penyakit itu adalah al-haliqah, pencukur. La aqulu haliqatu sya'ri, saya tidak mengatakan penyakit itu adalah pencukur rambut, tapi haliqatu din, pencukur agama. Bila mana kebencian, bila mana dengki, hasad dengki bersemadi di dalam hati, kebencian bersemadi di dalam hati, ini penyakit akan mencukur, membersihkan agama orang yang membela penyakit itu di dalam. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mempunyai sifat pemaaf. Khudil afwa, ambillah sifat maaf. Wa'mur bil urfi, perintahkan untuk berbuat baik. Wa a'rid 'anil jahilin, berpalinglah kamu daripada orang-orang yang jahil. Nabi bertanya kepada Jibril, wahai Jibril, apa maksud ambil sifat maaf? Yakni macam mana nak jadi pemaaf? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Jibril alaihissalam kembali kepada Allah, turun balik dan memberitahukan kepada baginda Rasulullah maksud mengambil maaf. Apa itu? Yang pertama, antasila man qata'aka, menyambung tali silaturahim orang yang memutuskan. Wa tu'tiya man haramaka, dan memberi kepada orang yang tidak mau memberi. Wa ta'fu amman zalamaka, dan kamu melupakan, memaafkan kepada orang yang berlaku zalim kepada kamu. Ini maksud ambil maaf, menyambung tali silaturahim kepada orang yang memutuskan, memberi kepada orang yang tidak mau memberi, dan memaafkan kepada orang yang zalim kepada Anda. Maka itulah yang diambil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga sifat beliau itu adalah pemaaf. Terdapat beberapa hadis yang diriwayatkan tentang sifat maaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga sifat al-ihtimal. Al-ihtimal itu sifat menanggung perbuatan tidak baik yang dilakukan oleh orang lain kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang menyakiti kepada Rasulullah, pada masa yang sama dimaafkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang Badui datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa onta. Lalu onta itu dijual oleh Rasulullah, oleh Badui itu kepada Rasulullah. Rasulullah mengatakan, oke, bersetuju sudah dengan harganya. Nabi bersabda, duit saya ada di rumah, jom ikut saya sampai ke rumah, saya bayarkan duit untuk pembelian onta tersebut. Maka Badui itu berjalan bersama dengan Rasulullah. Rasulullah melangkahkan dengan laju kakinya untuk sampai ke rumah, sementara Badui itu perlahan-lahan. Badui itu membawa onta yang berjalan perlahan-lahan, didatangi oleh beberapa orang sahabat Nabi yang tidak tahu kalau Nabi sudah membeli onta tersebut, menawar onta itu daripada Badui tersebut. Maka kata Badui itu mengatakan, oke, berapa kamu nak beli? Ternyata sahabat itu menawarkan harga yang lebih daripada harga yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kata Badui itu mengatakan, oke, aku jual kepada kamu. Padahal tadi sudah dijual kepada Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah, kamu kan dah jual kepada saya tadi. Kata Nabi SAW. Kata Badui itu mengatakan, mana ada, saya tak jual kepada apa. Kalau saya jual kepada engkau, mana buktinya? Siapa menjadi saksi? Ketika itu memanglah ada orang yang menjadi saksi masa transaksi jual beli antara Nabi dengan dengan Badui tersebut. Sehingga kata sahabat mengatakan, macam mana kamu bercakap demikian kepada Rasulullah SAW? Sehingga datang seorang sahabat Rasulullah bernama Hudzaifah, ya Rasulullah, saya jadi saksi. Padahal Hudzaifah tak hadir di situ. Macam mana dia bersaksi kepada Rasulullah kepada satu transaksi yang dia tak hadir? Maka kata baginda Rasulullah SAW, macam mana kamu nak jadi saksi? Ya Rasulullah, kata Hudzaifah mengatakan, Allah mengamanahkan kepada engkau ini wahyu dan percaya kepada engkau untuk disampaikan. Takkan orang ini tak percaya dalam urusan jual beli onta, masalah harga saja. Aku walaupun tak dengar, walaupun tak tengok, aku jadi saksi juga. Maka dipuji oleh Nabi SAW sahabat tersebut. Kata baginda Rasulullah, orang ini satu saja menjadi saksi cukup untuk dua orang. Dalam kes-kes apa saja saksinya dua. Tapi kalau ada salah seorang daripada saksi itu satu orang saja punya Hudzaifah, cukup dah. Karena kemantapan imannya untuk menjadi saksi kepada satu transaksi yang tidak dilihat, tapi meyakini kepada Rasulullah tidak mungkin akan berdusta. Dalam riwayat yang lain, baginda sampai ke rumah nak bayar, tak ada duit. Ternyata duit yang disimpan oleh Nabi SAW sudah diberikan kepada orang lain. Maka baginda memohon maaf kalau tidak dapat membelinya. Maka dimaki Nabi SAW oleh Badui tersebut. Ketika dimaki, dihina oleh Badui itu, as-sahabah mengatakan kepada Badui itu, macam mana kamu berkata begitu kepada Rasulullah SAW? Kata baginda Rasulullah, dahulu itu sahabat semua ambil itu Badui, dihantam dan dipukul oleh sahabat karena menghina kepada Rasulullah. Maka Rasulullah mengatakan, biarkan. Kata baginda Rasulullah, inna li sahibil haqqi maqal. Dia ada hak untuk meluahkan marahnya kepada saya. Dia tuan yang punya hak boleh meluahkan marahnya kepada saya. Takut tawadhu'nya Nabi dan juga ihtimal menanggung kerenak tidak baik daripada orang lain kepada Rasulullah SAW. Siapa orang lebih mulia daripada Rasulullah? Sehingga bila mana dihina sikit, dimaki sikit, dicakap dalam Facebook sikit umpamanya, atau dikatakan demikian sikit, dah melenting entah apa, dipunya ucapan macam-macam. Nabi SAW dimaki pendusta setelah digelari seorang yang jujur, dimaki dengan dikatakan tukang sihir walaupun beliau tidak pernah pun bertemu ataupun belajar dengan tukang sihir, dimaki hamun, dicaci, macam-macam. Tak pernah pun beliau SAW melenting kepada orang yang memaki, menghina kepada Rasulullah SAW. Sehingga sebagian sahabat ini yang paham betul akan sifat Rasulullah SAW, ada di antara mereka yang terkadang menggunakan sikap yang itu tak baik, tapi oleh kerana kenal kepada Rasulullah, tak pernah Nabi membalas sikap yang tidak baik daripada orang lain dengan sikap yang sama. Mereka yakin tidak pernah mendapati sifat negatif ataupun buruk daripada Rasulullah, layanan buruk daripada Rasulullah tak pernah mereka mendapati. Salah seorang daripada mereka Badui yang meminta kepada Rasulullah dengan menarik serbannya macam ini, dengan kuat. Katanya mengatakan, a'tini min malillah la min mali abika wala ummik. Bagi kepada aku harta dari Allah Subhanahu wa taala dan juga harta daripada Allah, bukan milik ayah dan ibu engkau. Maka baginda Rasulullah tengok, tersenyum. Ini lehernya merah,
berhasil kesan tarikan itu serban sampai memerah leher Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kata baginda Rasulullah, wahai saudara Arab, adakah cara kamu wahai saudara Arab, bukankah cara kamu meminta kepada aku dengan kasar ini boleh menyebabkan aku tidak memberi kepada kamu apa yang kamu minta? Kata Badui itu mengatakan, saya tidak pernah mendapati sikap buruk daripada engkau kepada orang bersikap buruk kepada engkau. Innaka la turuddu sayyi'ata bis-sayyi'ah. Kamu tak pernah menolak keburukan dengan keburukan, tapi selalu menolak keburukan dengan kebaikan. Nabi senyum, Nabi pergi ambil di rumahnya diberikan. Nabi tanya, dah cukup ke? Siapa orang di sini yang memberi kepada orang yang meminta-minta, tanya, cukup ke? Jawaban, la ahsanta wa la ajmalta. Sikit saja kamu bagi kepada aku. Sudahlah, minta tak sopan. Sampai leher Nabi merah, tak dimarah oleh Nabi, diberi oleh Nabi, masih ditanya, cukup ke? Tak cukup katanya, ditambah lagi oleh Nabi sampai puas hati, sampai dikatakan besok datang lagi aku bagi, karena tak ada hari ini, esok datang aku bagi, esok datang diberi sampai puas hati. Kata baginda Rasulullah, wahai saudara Arab, semalam kamu masa aku bagi, kamu tak puas hati. Kata-kata kamu itu didengar oleh sahabat-sahabat aku, mereka itu tidak senang hati. Mereka itu susah hati dengan perbuatan kamu itu. Bolehkah kamu kembali kepada mereka dan memberitahu sejuk hati mereka, supaya mereka itu tidak kesal dan tidak susah hati dengan sikap kamu semalam? Kata Badui itu mengatakan, ya. Kenapa Nabi suruh balik? Kenapa Nabi suruh jaga suruh beritahu kepada sahabat supaya sahabat itu tidak kesal dengan sikap sahabat, dengan sikap Badui itu, supaya orang bijak pandai jaga hati orang lain. Jangan suka menyakiti dengan kata-kata Anda kepada perasaan orang lain. Anda boleh menjadi memasukkan idkhalus surur, memasukkan kebahagiaan di hati orang. Kenapa memilih untuk menyakiti perasaan orang dengan kata-kata Anda, dengan tulisan Anda, dengan komen Anda? Nabi suruh itu sahabat Badui. Salahnya pun kepada Nabi yang sakit hati orang lain. Nabi suruh ubati penyakit itu yang sakit hati itu. Bagi tahu kepada mereka, kalau kamu udah puas hati, yakni supaya hati sahabat yang sakit hati dengan sikap sahabat Badui itu supaya tak sakit hati lagi. Jabrul khawatir, jaga perasaan orang lain. Zaman sekarang orang cari melukai orang lain. Kalau tak dipikir hari ini siapa aku nak sakiti. Lagi-lagi dengan kemudahan yang ada sekarang, kasih sakit hati orang lain atau datang ke rumah orang itu, tinggal angkat kaki saja, pegang handphone, kita hantar. Ya salam. Allah bagi anda iman. Allah utuskan untuk anda seorang yang memerintahkan kepada anda untuk menjaga hati orang lain. Apa hikmah suruhan Nabi kepada anda kalau anda tidak jaga hati orang? Karena mudah dengan lisan yang lebih tajam daripada pedang ini kalau menyakiti perasaan orang lain. Kenapa digunakan lisan itu untuk menyakiti orang sementara mampu untuk mengobati perasaan orang lain? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah hari akhir, kata yang baik, atau kalau tak mampu berkata yang baik, keep silent, diam. As-sukutu salamatun, diam itu selamat. Tapi yang namanya mulut ini kalau tak bercakap gatal, mesti bercakap juga. In kana al-kalamu min fiddah fas-sukutu min dhahab. Kalau bercakap itu nilainya sama dengan perak, berdiam itu nilainya sama dengan emas. Paham tu? Makanya Nabi SAW bagi tahu,
dibagi tahu saya dah puas hati dengan pemberian Rasulullah kepada saya, dah seronok apa semua, baru sahabat itu seronok semua. Lepas itu Badui pergi. Kata baginda Rasulullah, "Mathali wa mathalu hadzal rajul." Perumpamaan saya dengan orang ini adalah umpama orang yang mempunyai onta. Ontanya itu mengamuk. Orang semakin menghampiri kepada onta itu, ontanya makin mengamuk. Sampai datang tuan punya onta, mengambil makanan daripada bawah, menunjukkan kepada ontanya. Ontanya pun kenal kepada tuan punya onta. Onta itu pun mulai jinak, makan makanan. Tuan punya onta naik onta, jalan selamat semua. Kalau aku biarkan kamu mengambil tindakan kepada Badui yang tadi tidak sopan meminta kepada aku dan kamu sampai membunuh kepadanya, maka dia akan masuk neraka. Yang masuk neraka bukan si pembunuh yang dibunuh karena kurang ajar kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah tak mau dia masuk neraka. Rasulullah mau memaafkan kepada dia. Rasulullah ajar kepada dia, maka diselamatkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini sikap seorang Badui yang kenal Nabi tak pernah membalas keburukan dengan keburukan, mesti dengan kebaikan. Satu orang pula namanya Nuaiman. Ini agak nakal sedikit. Nakalnya adalah bukan nakal macam mana. Dia agak dikenal dengan sahabat yang suka bergurau. Terkadang berguraunya pun kepada Rasulullah, dan kerap Nabi itu ketawa kalau diguraui oleh Nuaiman. Datang Badui jumpa dengan Rasulullah SAW bawa onta. Ontanya diikat di depan masjid. Di situ duduk Sayyidina Hamzah dan beberapa sahabat Nabi yang lain. Badui itu kita bercakap dengan Rasulullah sempang panjang lebar. Kata mereka yang duduk, Sayyidina Hamzah dan beberapa sahabat yang lain mengatakan, itu onta Badui itu sehatlah, gemuk itu, kalau dimakan sedap, tidak punya daging. Kata Nuaiman mengatakan, macam mana kalau kita sembelih? Jom. Macam mana nak sembelih? Tak apa, aku buat sembelih, tapi jangan beritahu kepada Nabi kalau aku yang sembelih. Lalu kalau nanti itu Badui tahu ontanya disembelih, macam mana? Tak apa, Rasulullah biasanya akan ganti. Dia tak buat, Nabi suruh tanggung. Kata Nuaiman mengatakan, okey. Maka dia keluar senyap-senyap. Badui itu di dalam bersama Rasulullah, dipotong sembelih itu onta, tapi dibiarkan dulu. Kalau dah sudah onta itu mati, tak mungkin akan dibawa oleh Badui itu, mau tak mau kena dimakan dagingnya. Dia berkata kepada Miqdad, saya nak bersembunyi dulu. Saya nak masuk, dia gali tanah, dia masuk dalam situ, bisa ditutup dengan sesuatu supaya tak nampak oleh Rasulullah SAW. Maka dia pun dah sembunyi dalam. Tak lama Badui itu dah jumpa dengan nak balik, jumpa ontanya dah disembelih. Berteriak Yahudi sebab Badui itu, berteriak dengan kuat. Nabi pun keluar juga, apa berlaku? Dibagi tahu onta aku sudah ada yang menyembelih. Kata baginda Rasulullah, siapa yang kuat? Sayyidina Hamzah diam, yang lain pun diam. Maka dicari, jumpa Miqdad bin Aswad. Dan Miqdad ini yang menutup Nuaiman sembunyi di dalam tanah itu dengan sesuatu. Ya Miqdad, siapa yang kuat menyembelih itu onta? Kata Miqdad, tak usah mengatakan. Miqdad tak berpakat dengan siapa? Dengan Nuaiman. Jangan bagi tahu kalau sembunyi di bawah sini. Kata Miqdad, tak usah mengatakan, ya Rasulullah, saya tidak tahu, tapi dengan tangannya macam ini. Yang tidak mau berdusta dengan Rasulullah, pada masa yang sama dia pun berkat, sebab dia dah janji dengan siapa? Dengan Nuaiman untuk tak bagi tahu, dengan mulutnya tak bagi tahu, dengan tangannya dia bagi tahu. Sebab dia tak nak berdusta dengan Rasulullah SAW, maka dibuka oleh Nabi SAW. Ya Nuaiman, wahai musuh kepada dirimu sendiri, kenapa kamu buat? Ya Rasulullah, saya disuruh oleh sahabat-sahabat yang lain.
Maka Nabi pun pada akhirnya tersenyum juga, disuruh masak itu daging dan akhirnya dimakan juga oleh sahabat dan akhirnya digantikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam.